Mandelstam est un poète russe dont l'œuvre en vers et en prose est une des plus importantes du XXe siècle. Né en 1891, il étudie à Saint-Pétersbourg, à Paris et à Heidelberg, et publie ses premiers poèmes en 1913. Cette vie bascule avec la révolution russe et la guerre civile. Il est persécuté par le régime soviétique à partir de 1925, emprisonné en 1934 après avoir écrit des vers satiriques sur Staline. Après une période d'assignation à résidence, il est déporté en Sibérie et meurt en 1938 au cours de sa déportation. Les poèmes de Mandelstam qui seront lus à présent sont extraits de Tristia et autres poèmes, publiés en 1975 puis 1982 dans la collection Poésie d'Elmar. Il parcourt l'intégralité de l'œuvre de Mandelstam et dans sa préface, François Quérel évoque sa vision de la traduction de la poésie. Dans ce poème de 1915 d'Ossip Mandelstam que je vais vous lire, il est question d'Homère et de la Grèce, et comment ne pas penser à tous les malheureux qui sont en Grèce aujourd'hui encore, et la Grèce dévastée par des incendies, et l'île de Rhodes particulièrement, d'où s'élève une épaisse fumée noire. Homère, l'insomnie et les voiles tendus. J'ai lu jusqu'au milieu le catalogue des vaisseaux. Cette longue couvée, ce long envol de grues sauvages qui jadis franchit le ciel de Grèce. Grues s'enfonçant en coin vers d'étranges confins, l'écume divine ceint la tête des rois. Vers quel port voguez-vous, ô guerriers achéens? Où seriez-vous sans Hélène, souciés de Troie? Tout ému par l'amour, Homère et l'océan. Qui donc puis-je écouter, car Homère se tait? La mer est noire et murmure, vaticinant, dans un grondement sourd, frappant à mon chevet. Que paissent les troupeaux? Que paissent les troupeaux de plaisir hennissant? On a peint la vallée à la rouille romaine et les ors desséchés du classique printemps, le torrent limpide du temps les dérobe. Les feuilles des chênes font un tapis épais. Je foule de l'automne ce sentier désert et j'évoque César, le clair dessin des traits, le profil féminin à la bosse perfide. Avec le Capitole et le Forum au loin, dans le tranquille dépérissement de la nature, j'entends la voix d'Auguste
et au bord de la terre tourne la pomme souveraine, les années. Je suis natif de Rome, et Rome m'a rejoint. Qu'en soit l'âge venu, mes chagrins embellis, l'automne fut pour moi tendre comme une louve, et le mois des Césars, le mois d'août, m'a souri. Non, je ne verrai pas l'illustre Phèdre dans un ancien théâtre à l'italienne, du haut de la galerie enfumée, à la lueur des chandelles qui coulent. Indifférent aux acteurs affairés pour recueillir les applaudissements, et je n'entendrai pas le ver penché sur la rampe, ailé d'une rime double, que ses vains ornements, que ses voiles me pèsent. Le théâtre de Racine, l'épaisse tenture nous sépare d'un monde différent. Entre lui et nous, le rideau se dresse et nous émeut de ses rides profondes. Et les châles classiques glissent des épaules, la voix grandit, fondue par la souffrance et trempée dans le feu de l'outrage. Le style accède au douloureux état. Je viens trop tard aux fêtes de Racine, et de nouveau bruissent les affiches moisies. Il flotte un Roland d'écorce d'orange. Comme d'une léthargie séculaire s'éveillant, mon voisin s'écrie, souffrant de la folie de Melpomène, je n'aspire dans la vie qu'au repos. Partons avant que le public chacal ne soit venu tailler la muse en pièces. Si seulement les Grecs voyaient nos jeux. Cette nuit est irrémédiable, mais chez nous il fait jour encore. Le soleil noir s'est levé aux portes de Jérusalem. Le soleil jaune est plus terrible encore. Dors, mon enfant, l'enfant doux. Dans le temple radieux, les Juifs ont enseveli ma mère. Ne connaissant pas la grâce et privés du sacerdoce, dans le temps radieux, les Juifs ont prié pour une morte, et sur ma mère retentit la